Jrai New Free bơni met wa ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing. Kơmơi mơdung tơlơi yet lê ruă ruê kiăng mơtă kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ hơdip lŏn ala anai hmâo tơlơi lu kơ tơlơi rŭng hăng tơlơi rơngot hning. Samơ̆ abih bang ayŏng adơi ah, ta hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi gleh, hmâo tơlơi rŭng kah, kơ ta hmâo tơlơi mơak. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai ayŏng adơi plơi pla, ƀu hmâo ta dram gơnam kơt ôh, kiăng brơi kơ ta đuč đač. Ta hơdip lŏn ala anai, ta ngă mơ̆, ta hmâo huă. Ta đuaĭ hyu mơ̆ ñu truh, ta hiăp mơ̆ arăng hmư̆. Yua anŭn tơlơi mơi tŭm găn hăng tơlơi yet lê ayŏng adơi plơi pla. Abih bang bruă brơi thâo pơñen hăng tơlơi hơdip. Brơi thâo ƀuh kơ abih bang bruă hơget ta čang. Yua anŭn mơi yet lê anai lĕ mơ̆ ai ñu ta ƀuh lu mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ kơƀah, dŏ ƀuah, laih dơ̆ng dŏ hil nač. Tăp năng lĕ kơmơi hyu mă tơlơi soh pô dih, tơlơi soh pô anai ayŏng adơi ah. Tăp năng lĕ kơmơi ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ, ta ƀu dưi hyu mă tơlơi soh, ƀu dưi lĕ tơlơi soh pô anai, ƀôdah tơlơi soh pô dih ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun, ruă ruê, tui mơi thâo, tui mơi ƀuh ayŏng adơi ah, kâo khăp pap abih bang tơ ih. Kơ bruă tơlơi hơdip lŏn ala anai. Yua hơget ta hơdip lŏn ala anai, sa boh plơi ñu kiăng hmâo tha plơi, khua plơi. Yuan pơhiăp Yuan iâu Gia Lang anŭn. Hơget arăng dưm. Dưm ñu anai yơh. Dưi pơkra pô hlơi tơlơi soh sat. Dưi pơkra ană ƀôn sang kiăng thâo hơđơ̆ng. Čim brĭm hlô mơnơ̆ng hơdăm hmâo khua kơ mơ̆. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta anŭn dah ta ƀu kiăng bruă ñu ai ñu, bruă ta ai ta, ta ƀu kiăng lĕ ôh. Hiư̆m pă thâo jing. Ta ƀă ană, ta ƀu kiăng pơtô ôh ană ta, hiư̆m pă ană ta jing mơ̆, thâo jing mơnuih mơ̆. Yua anŭn tơlơi kâo bơni abih bang, kâo khăp pap ayŏng adơi plơi pla. Tơlơi mơi tlaih čun biă kơ tơlơi anai. Anai ñu blung hlâo ta ƀing met wa khŏm duôn yơh. Ñu ƀuh găn lu kơ tơlơi anai. Pơ kơ ruai tơlơi đaŏ, kar kaĭ mơ̆. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ôh pă hơget Khua Yêsu ñu brơi hmâo 10 čô, dua čô, 12 čô ding kơna. Hơget čang, kiăng đuaĭ hyu, ruă ruê tơlơi hiam, tơlơi Ơi Adai djai hmâo hơdip glaĭ. Ih ƀuh yơh. Tơdah ƀu hmâo ôh ƀing ñu anai hiư̆m pă. Ơi Adai hmâo dưm ôh tơ ñu hiư̆m pă ta mĭn. Tơlơi đaŏ tŭm tač mơ̆. Yua dah Ơi Adai ñu brơi mơnuih tơdang mơnuih ayŏng adơi ah. Anŭn kâo hmư̆ lu mơta kơ tơlơi ƀuah ră anai ñit ñu mơ̆ng anai yơh ta ƀuh pơpă yang sat ñu dŏ. Ñu mŭt amăng tơpul kơnuk kơna, ƀing ngă sat, ƀing mưč mač, ƀing ñik tơdruă, ƀơi anai ñu mŭt. Tơlơi anai yơh kơmơi mơđung tơlơi yet lê, mơi thâo lu arăng ƀuah kơmơi, arăng hil kơmơi, samơ̆ mơi ƀu ôh hlơi hil kơmơi, Đảng Cộng sản Việt Nam. Tăp năng ñu hiăp đăt kơ ta tơlơi soh anai, tơlơi soh adih ayŏng adơi. Samơ̆ abih bang bruă anăm huĭ ôh. Ta pô ƀu hmâo soh tơ ñu ôh, ñu soh ta pô. Ta hmâo pơdjai ană plơi pla ta ñu ôh, ñu pơdjai ană ƀôn sang ta. Ta hmâo krư̆ kơ met wa khŏm duôn ayŏng plơi ƀir kơi kơnuk kơna ôh, ñu krư̆ ană ƀôn sang met wa khŏm duôn ta. Anŭn brơi ih pơñen thâo klă ayŏng adơi. Hơget lĕ tŭ yua kơmơi đuaĭ čar tač rơngiao. Hơget lĕ tŭ yua kơ ayŏng adơi plơi pla đuaĭ čar tač rơngiao adih. Hơget lĕ tŭ yua ană ƀôn sang ur krao. Hơget tŭ yua ta hơdip lŏn ala hơget čang. Anŭn yơh kơ tơlơi anai mơi mơdah tơlơi yet lê tŭ yua kơ ta hăng tơlơi thâo wai lăng. Ta sa čô amĭ, sa čô ama, ta thâo wai lăng ană ƀiă. Tơdah sa čô ama, sa čô amĭ ñu thâo wai lăng ôh ană ƀiă ñu. Hơget arăng iâu ta? Mơnuih khŏ ayŏng adơi. Gah đe lĕ, Jrai lĕ mơnuih hưt, mơnuih tư. Gah đe lĕ mơnuih khŏ, mơnuih mlŭk kơ, ƀu thâo čang ană ƀiă. Ta pơgang kơ lŏn ala ta pô sat tơlơi yôm. Ta pơgang ană ƀiă ta sat tơlơi yôm. Yua anŭn ta lĕ ƀuh bruă ñu ai ñu, bruă ta ai ta, ta ƀu kơnơ̆ng kơnang arăng yơh, arăng thâo yơh bruă ta. Arăng ƀuh yơh bruă ta. Lui djai ta kơnh. Hiư̆m pơ ră anai ta ƀu hlơi, hlơi djai ta. Ta djai hă kăn. Ră anai ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta mơsĕ ia dăp čih laih. Kơnơ̆ng dŏ sa pô dŭng đơi yơh met wa. Kơnơ̆ng suă čuia đơi yơh. Či djai abih yơh. Yua anŭn kâo ƀu thâo ôh tơlơi hiăp, ayŏng adơi plơi pla met wa ta anŭn, tơlơi pơmĭn tơ ñu hiư̆m pă, tơlơi đaŏ tơ ñu hiư̆m pă, tơlơi pơmĭn ñu čang. Kâo kăn thâo. Kâo ƀuh tơlơi ñu hiăp anŭn tơlơi. Dah kâo lĕ hơi yang sat kăn djơ̆ lơi, dah kâo lĕ mơnuih kăn găl lơi. Dah ñu kiăng hơi yang sat dơ̆ng ta thâo dơ̆ng, dah ñu kiăng hơi mơnuih ñu kơ ta thâo dơ̆ng. Anai mơnuih ƀu jing mơnuih, yang sat thâo yang sat lơi ta yŏk. Yua anŭn yơh ta ƀuh abih bang bruă dram gơnam. Dah ñu pơiă, pơiă hơi ƀơi, dah ñu ăt, ăt hơi ƀơi thâo yơh ta yua. Anai ăt ƀu thâo ăt pơiă ƀu hơi găp ƀah rơwư jing. Ñăm tam ta kar kaĭ mă sơi ĭt ană riă sơi Yuan, Jrai ta lĕ anŭn. Să ô̆ lăm jing ayŏng adơi. Yuan lĕ tai, tai, jing tai đôč jing dah ăm nŏng ăm găp. Tăt leh. Mă mơ̆ng tơ ñu anai yơh. Đa lĕ lui bruă ñu ai arăng phat kơđi ñu. Hlơi phat kơđi? Hlơi lĕ kơ ñu? Djơ̆ mơ̆ Mi iâu rai ŏng anai ƀu djơ̆ tah ŏng soh anŭn djơ̆ mơ̆ Ơi Adai trŭn nao kâo yơh. Lui pơ ih ngă anăm ngă ih soh yơh kâo anai pô Ơi Adai. Mơ̆ măt anŭn. Yua dah Ơi Adai brơi mơnuih dăng mơnuih, pơkra dăng mơnuih ayŏng adơi. Đa lĕ ta đaŏ ta ƀu dưi ngă kơ arăng yua hơget čar Israel Palestine ih thâo. Ta ƀuh yơh. Mơ̆ng pă kơ biă phŭn kha. Yua mơ̆ lŏn ala sel đôč ayŏng adơi. Anŭn mơi dŏ ƀuah ƀing dŏ mă bruă. Ƀing tơpul lŏn ala ñu thâo krăn kơ ñu pô hlơi ñu jing. Mơ̆ ñu djă ñu bruă anŭn kiăng ngă khua, ngă mtao, ngă mtông. Samơ̆ ngă khua, ngă mtao, ngă mtông, ană ƀôn sang ñu ruah mơ̆ hĕ. Ană ƀôn sang ñu thâo mơ̆ kơ ñu. Ră anai pơtui kơ ƀuh, ayŏng adơi. Ƀu hmâo pô hlơi khua, hmâo pô mtông. Ñu thâo wai lăng ană ƀôn sang, thâo čem ană plơi pla, pô anŭn kâo iâu ñu khua, pô anŭn kâo gưt kơ ñu abih bang bruă. Khă dah ñu khua tơ mơ̆ mtao mtông mơ̆ ñu klŏm ƀăn kâo ƀu tui kơ ñu. Ƀu lăng ôh. Ră anai kâo tui ĕp kơ bruă hơdip, ƀu djơ̆ kâo tui ĕp mơnuih djai ôh. Leh tơlơi krŭ anai kar kaĭ mơ̆ng kơnơ̆ng hil Hồ Chí Minh yơh, kâo ƀu hil Hồ Chí Minh, kâo hil ƀing dŏ hơdip anai ayŏng adơi ah. Hlơi ta hil, Hồ Chí Minh kơ djai lia kơlang leh. Đa lĕ tăp rup Hồ Chí Minh, ƀu Yuan ñu đấu tranh ñu ƀu mơ̆. Ƀing phung Yuan ñu đấu tranh ñu hiư̆m pă teng rup, phek rup Hồ Chí Minh anai yơh. Hiư̆m pă Hồ Chí Minh ñu djai leh dŏ sa klang ñu thâo ñu sua lŏn anai mơ̆ hă. Ta hil ƀing ană čô Yuan klin dŏ hơdip anai. Ñu dŏ lợi dụng Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn tăm yơh mă lŏn ala ƀôn sang ta. Prai ană čư̆ čan ta. Čăm piêng mơ̆ ană kơnung djuai plơi pla ta krư̆. Ih lăng yơh, tơlơi krư̆ ană ƀôn sang ta. Hmâo mơ̆, ƀuh hră ană Jrai bê ta kĭ, ană krư̆ ană ƀôn sang ta. Ană krư̆ Yuan anai, hmâo mơ̆, ƀu hmâo. Hơdai krư̆ Jrai bê, sa sa đôč. Ih lăng yơh thŭn 2001, hmâo mơ̆ krư̆ tơm Yuan, krư̆ ană ƀôn sang sơi lah. Mă pơkŏn lŏn čar tơpơngư ta ană krư̆ pih, mơ̆ng anŭn wơ̆t kâo. Yua anŭn arăng lĕ hiư̆m pă ih ƀu huĭ ôh djai hă. Tơlơi djai abih bang ta, ta ƀu thâo huĭ. Djai ră djă ƀing ta, ta huĭ sa djai, sa kơ djă ƀing ta, djai hrơi mông kơ mông djai ƀu plĕ, djai plĕ ăm. Ih ƀu huĭ kơnăp, pơ ih lĕ huĭ kơnăp, ih kơnăp leh. Huĭ kơ rin, ih rin yơh. Anŭn yơh. Anŭn yơh tơlơi anai čang čai ta hơdip lŏn ala anai. Kơt ta tui ngă ta ngă. Kơt ta tui gŏp gŏp ĕ. Čang čai. Mông kar hrơi lăp Ơi Adai iâu kơ lĕ abih bang ană mơnuih. Pô hlơi nao hlâo, pô nao hlâo, pô hlơi nao tơdơi tơdơi. Mông anŭn ih kiăng hiăp. Ih kiăng ngă hiam kăn tui lăm. Mơ̆ ih hmâo prăk hăng săk, hăng pung, hăng sang, hăng ƀai, tơ hmâo prăk mơ̆. Ih či blơi kơ lĕ ngă hiam ƀôdah tơlơi pơhiăp čuh lŏm ană ƀôn sang. Mông anŭn ih ƀu dưi hiăp tơpă. Yua kơt mông ñang pral ih ƀu ngă ôh. Tui, tui ñang pral tơ mă bruă anai kơ Yuan. Năm plư anai ayŏng adơi prai kơnung djuai sĭ amĭ ama. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng đung tơlơi yơh lĕ ruă ruih mông anai. Kơpap abih bang ayŏng adơi. Ta ƀuh ră anai, brơi ta thâo pơkrăn bĕ. Nao bĕ, tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Lu wơ̆t, lu wơ̆t kơ mơ̆ng đung, tŭm pô, tŭm tuh. Tŭm păn video kơ mơ̆ng đăng, mă mơ̆ng thŭn 2019. Truh anai, anai ta tŭm thŭn anai lah, anai thŭn 2023 lah, 23 lah, 23 lah. Anai. Dŭm thŭn laih. Anŭn kâo tŭ pơmĭn lu mơnuih tŭ hil nač, lu mơnuih tŭ ƀuah đai sơđai brâo anai ka thâo ƀuh tui, tui ñik, tui hơtŏh amĭ ama, tui ñik ayŏng adơi ta mơ̆n. Hiư̆m pă, tơkai tơ ƀơi ñu juă. Ñu ta ƀuh ôh, ană biă ñu hlơi, hiư̆m pă hơdip hlơi tơdơi. Lŏn ƀơi ngă. Ƀuh yơh kyâo pơtâo djel, kyâo abih kyâo, pơtâo abih pơtâo, čuah abih čuah, čroh hnoh kiăng. Lăm lei abih yơh, hmâo pơdai ană čư̆ čan răm čih. Ƀuh yơh. Yua kơ ta ƀu pơmĭn ôh kơ anŭn lĕ. Ih lăng ih lŏn čar tơpơngư ta anai, 30 thŭn, 20 thŭn, 40 thŭn djai, mâo hơdip sui ôh. Yua kơ lĕ arăng diệt chủng kơ ta ƀu brư̆ anŭn yơh. Ta thâo ƀuh kơ lĕ anai. Ta lĕ đa djai đa ung thư đa. Đa djai lĕ bệnh đái đường đa, đa djai huyết áp đa, ƀuh yơh. Mơ̆ng pă tơlơi djai anai. Djai Yuan ngă ia drao tui ih ƀơ̆ng mơnơ̆ng ñu, huă asơi ñu, mơñum ia, mơñum tơpai ñu, ih ƀuh yơh. Arăng ƀu brơi ih hơdip sui ôh. Čar mă thŏng, mă phao, mă thŏng ih, arăng klŏ ih, arăng thâo, arăng huĭ ih thâo. Arăng mă phao, arăng pơnah, arăng huĭ ih thâo. Hiư̆m pă, arăng plĕ nao drơi kăn sĭn mơ̆ng ih. Sĕ huă ñu ƀơ̆ng, ƀañ keo arăng ƀơ̆ng brơi ih hiư̆m pă. Tăp năng sa hơđeh tơbiă mơ̆ng tian, mĭ mơ̆n 4 blan, 5 blan, mă ung thư yơh. Pă ngă anŭn, ƀing Yuan ñu mă čơnăm Trung Quốc tơ ñu sĕ djai abih bang ană ƀôn sang ta. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ka ta ƀuh. Ka pơdjai ka ƀu lăp ka ƀu hrăp anŭn ñu brơi triệt sản dơ̆ng ră anai. Ih mơ̆. Ƀă ană ƀu dưi ƀă ană lu ôh, huĭ rin. Hiư̆m pă, mơ̆ng đưm đă ră hlâo ơi yă ta hiư̆m pă. Ta ƀă ană djơ̆ mơ̆ ñu čem ta, ñu mơ̆ čem ta ôh mĕt wa. Ană ta ta čem, ană ñu ñu čem. Ƀu ñu, ñu pô ñu lĕ ta dân tộc thiểu số anai yơh. Yua hơget ñu brơi ta triệt sản dơ̆ng. Ƀu ñu hmâo dân số yua hơget ñu ƀu triệt sản tơ ñu lĕ. Brơi ta ƀuh pơñen tơlơi anai. Anŭn kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, kâo mơi tlaih čun tơm anŭn tơlơi yơh lĕ. Brơi tŭm klôm tar ƀar anih ta ƀă plơi brơi pơñen kơ lĕ, kơ tơlơi mơi pơhiăp tơlơi yơh lĕ anai. Bơni abih bang, brơi New Free, hơ̆k mơak ƀing kơsem lăng. Mơ̆ng mơnit mông, mơi mơđung lŏ hloh dơ̆ng hăng tơlơi yơh lĕ anai. Bơni tar ƀar anih ta ƀă plơi.